Hoy te enseñaré a hacer un pan de muerto fácil y delicioso en casa. Primero, mezcla la harina, azúcar y levadura. Agrega la leche tibia, los huevos, la mantequilla, el azahar o vainilla y la ralladura. Amasa hasta tener una mezcla suave y elástica. Deja reposar una hora, o hasta que doble su tamaño. Forma una bolita y decora con tiras de masa en forma de huesitos, o a gusto. Hornea a 180 grados por 20 minutos. Cuando esté listo, unta mantequilla y espolvorea azúcar. Listo para disfrutar. Esto es México en mi plato. ¡Que lo disfrutes!